Por aquí tienen una canchita de gotcha. Este es el bosquecito de Tláhuac. Mire, este es el faro Tláhuac. No sé por qué le dicen faro. Chequense nada más esta lagunita, esta ciénaga. Uy, hay un espectro. Y ya se ve que ya nada más son puras montañitas. Que en medio hicieron un caminito. Por ahí hay otra laguna detrás de esos matorrales. Aquí hay un área con pista y cancha de fútbol. Por ahí hay unos brincolines. La laguna. Voleibol. Y tienen estas figuras mixtas que llaman alebrijes por ahí.